Khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Doctor khe Biswajit Debbarma no bwtharnai rokno da rutul kari kwrak sasi marinai. Marinai, marinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Doctor khe Mizo Convention bai Nagarjuna Sagar Mancha ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Doctor khe Mizo Convention bai Nagarjuna Sagar Mancha ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasa dophani hojlai. Tripura ha chwng sanai. Tiprasa dophani hojlai. Tripura ha chwng sanai. Tiprasa thansani hojlai. Tripura ha chwng sanai. Doctor khe Biswajit Debbarma no bwtharnai rokno rutul kari kwrak sasi marinai. Marinai, marinai. Doctor khe Biswajit Debbarma bwtharnai rokno rutul kari kwrak sasi marinai. Marinai, marinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. INPT ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini hawa chini manjani chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chini hawa chini manjani chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Doctor khe Nagarjuna Sagar Mancha Mizo Convention ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Doctor khe Mizo Convention bai Nagarjuna Sagar Mancha ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Yakhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Doctor khe Biswajit Debbarma bwtharnai rokno rutul kari kwrak sasi marinai. Marinai, marinai. Doctor khe Biswajit Debbarma bwtharnai rokno rutul kari kwrak sasi marinai. Marinai, marinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Doctor khe Mizo Convention bai Nagarjuna Sagar Mancha ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Nagarjuna Sagar Mancha go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bru dophano refugee ni declare khlai manglak. Marinai, marinai. Bru dophano declare khlai marinai. Marinai, marinai. Justice to jotono sano, bobo hai justice, bobo hai demand norok bodolni bwkhaktwi ba tini ni o sanjani bisingtwi khorang tisana muchungnai. Chwng naio, chwng sudu naiya, hasteni jotto bororok naio. Biswajit Debbarmano brutally murder khaijakka, bono bwtharjakka, bini culprit rok, je je borok rok bwtharka, bongni video clippings tongo, borok bui tongphuru, lathani bari ri tongphuru, clear video clippings tongo. Tripura police chini mokol slai bongni teibo mokol kwkrwk, borok kaham bujio. Chwng Tripura sorkarno demand khlaio, taratari culprit rokno arrest ma khlainai. Tarpore Nagorik Surokkha Moncho ebong Mizo Convention eibabe oro Tripura hasteno oroi poroi phnangna nai tongo. Mo duita songothonno Tripura rajyo ontoto ban khai ridi, chwng a dabi tisao. 3 nombor point wngkha Biswajit Debbarmani je family, eto dukho kosto tini borok kha dui tongo, kha kham tongo. O family o bo thwimani pore financial compensation minimum 1 crore financial compensation rwnani uchit, ebong Biswajit Debbarmani chakri, bini je beton manwi tongmani, bo retirement wngya sak jora tei Indian Army o borok thwikhai, shohid wngkhai jebabe rijago, amtwi khlai bini family no, bini beton no retirement porjonto rijak nangthung, ebong bo thwimani poriborte, oro ekjon shohid ni poriborte bini bihik no taratari dakti dakti khlai sorkar ekta chakri rinani mo dabi rokno twi no chwng tini kintu oro bikhub michil ba kha dumani michil khlai hai. Obo hai protest ba obo hai kha dumani sal bwswk tongnai, oboni yagulo bobo hai protest bo thangwi tongnai? Tabuk chwng mwtwi khlai michil khaimani mo tabukbo choli tongkho, ebong Tripura sorkar nischoi omono nugwi tongo. Mo tini ekta jaga, duita jaga wngya, norok nugo sal brum brum no tinibo kwbangma jaga wngwi tongo. Mo michil bai michil jokhon twi chikon chikon kwrwng lainai, mo kintu sagor wng thanai. A sagor no Tripura sorkar bo kasui de manno ban rwui Tripura sorkar kintu tabuk time tongkho. Tabukbo chwng kintu democratically khub belai kebel khlaise mo dabi no khai tongo. Mo chikon chikon michil ek jaga jokhon michil wngphuru Tripura sorkar kintu samal rinani problem wng thanai. O issue no twi hasteni CM ba governor bai deputation rwnani abo hai rok uansukmung to. Nischoi. Tangwi hwnkha khe Nagorik Suraksha Moncho tei je Mizo Convention borok nije soyong hasteni minister rok bai malaijak, governor rok bai malaijak, hwnkhe norok sannai rok hwnkhe tabuk bo officially process no se nukjakya kho, abono tei tamo sanai? Nischoi chini bisingo chaplai tongo, karon oro kaisa motha to protibad khaiya, pura dopha ni wngwi se tini tamo TPF, even IPFT rok bo chwng nugo, oro sorkar chalok tongnai rok porjonto misil khlai ma tongo hai. Sorkar birodhi jotono ekjut khai, jehetu sorkar bai malainani omo kok chaplai tongkho tak bo hai se. Ekta sorkar bo je kuno songothon no nungwi malai mano, kintu oro juda juda songothon ni pal mili rinan hwnkhe kok ma chaplainai tebo. Bini family bai chwng miya thang malaio officially, borokni tamo tamo muchungmani chwngno borok saka. A dabi rokno tinino ang oro bektigoto babe ba chwng chikonsa group oro sayai. Tini Maharaja phaijak, bo bai bo chwng meeting khlainai, bini bo obhimot nahanai, ebong Maharaja no khobwi no oro juda juda bodolni kuchuk beremni adong rokno khobwi Biswajit Debbarma Justice Committee ba Justice Demand Committee hinwi phano khlaiwi kaisa Tripura hasteni sorkarno memorandum rijaknani a plan kintu choli tongo. Daran kisa. Laibuma o chwng nukgwi mankha, Biswajit simi ya, teibo kwbangma borok rok Tiprasa rok bwtharjak kha. Phiya ba hapta kaisa kainwi borok rok muitu khwlaio, protest khlai bwrwi pogwi thango. Hwnkhe o khetre bo dobo hai wngno hwnwi nwng uansuk, bobo hai bo, Ang to chwng agi bo nukha, chini Tripura hasteo kwbangmano chini Biswajit hai onek borok butharjak kha. Kintu chwng omono muitu narwgwi tai kuno din Biswajit hai khe kebo ta butharjak thung chini Tiprasa rok. Obo chwng nai tong. Jemon 1996 ni 6 tarik November o Kutna o chini sikla khoroktham butharjakmano chwng tabukbo hasteni borokno 6 tarik November phaikhe chwng muitu khlai rima hai. Omo hai khe chini kwbangma butharjaknairokni bumung chwng takbo khui tongkho. Boni bagwino chwng kunu oro o rajnoitik phnangyawi, dhormo phunukyawi, chwng sudu justice bichar naio chwng. Biswajit jeba butharjakha, omo hai khe chini borok ta butharjak thung, obo chwng naio. Ebong immediately Rajya Sarkarno chwng sao je somosto gothona wngkha, aswk kwbangma gothona wngkha, jotto gothonani je asami rok, ja butharnai rok, borok romjak thung, romjagwi borok ain je kerong twi borokno majra berna wngthung, obo wngkha chini sanmung. Hambai. Ma khainai, ma khainai. Rajya Sarkar dai dai Mizo Convention Nagorik Suraksha Moncho ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Uskani-mulok duita songothon Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention dai dai Rajya Sarkar ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Dai dai khe Biswajit Debbarma no butharnai rokno ruptokarwi kwrak sasti ma rwnai. Ma rinai, ma rinai. Dai dai khe Biswajit Debbarma butharnai rokno ruptokarwi kwrak sasti ma rwnai. Ma rinai, ma rinai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bru dophano refugee hwnwi manglak. Manglak, manglak. Bru dophano refugee hwnwi manglak. Manglak, manglak. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. INPT ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Thansa Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini manthaino sana tangdini chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chini manthaino chini hao sana tangdini chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Dai dai khe Mizo Convention bai Nagorik Suraksha Moncho no ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Miya hai choba cholinai. Cholinai, cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Ei, lagi, lagi. Cholinai, cholinai. Bru dophano refugee hinwi manglak. Manglak, manglak. Bru dophano refugee hinwi manglak. Manglak, manglak. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Mizo Convention go back. Go back, go back. Mizo Convention go back. Go back, go back. Nagrik Suraksha Mancha go back. Go back, go back. Nagrik Suraksha Mancha go back. Go back, go back. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Justice, justice. Justice, justice. Makhainai, makhainai. Makhainai, makhainai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Justice, justice. Justice, justice. Orno, chair bising naila. Hasing gwnang. O hasing gwnang, oi ticket na. Abo de. Mano. Abo to mane kaham. Ora sak nai. Ab sing hai.